hola amico di youtube che tali stai a chiama massimo e sei altra vez intentando ir alla playa però tampoco impossibile madre mia quanto vede a ver dove vivo io non hai viento mi bajo e mira è impossibile poder di verda nada mi darei un passeo travesse e guardo la casa che madre mia è impossibile c***o poi arriva e non c'è viento ole la verda è che asca l'ora che hai tanti a 3 gradi però è che è impossibile mira è così facile e ora mi puoi muer e non puoi muer vera è che madre mia è che è impossibile e molto viento mi piace il olor del mar però madre mia è molto bello perché mi puoi poder mira me vuole me vuole la peluca ahi poi no daré una volta per casa c***o di verda non hai gente a la playa però è che anche qui sembra che sembra più calmo a ver a ver a ver è che madre mia non si può a ver è buono no è assiciente la verda non mi piace la verda come io non pude dico buona verò oggi perché non ho canto bene, non è così movimento, ma madre mia vamos a vedere se non so cosa fare, la verda non è scendolo, perché è scendolo con il vento non si nota molto, ma la verga è che sì, è scendolo però è che, non so la verda, è che ma... a vedere se posso vedere la bandiera, come si muove, verai qui mi metto dove faccio il mercato, a ver se si se ve, se ve la bandiera ah, io non vedo nulla, sì, credo che si ve, sì, sì, si si ve la bandiera, è forte, perché, madre mia no, è iniziale, vediamo, vediamo, qui si sta meno bene ah, non se la verda qui, ma probabilmente è che il mare sta movimento si muove molto, però oh sì, qui si è giusto, si è giusto qui non ha tanto... non, qui aire non poteva ne abri, bueno, abri la sombrilla e me la dobblo E... Poi bene, sta già arreglata Però guarda lì, vedi? Guarda lì È vero sombrilla resistente al vento La mia... Guarda come una... Non so se tombarmi e... Non so... Voi al mio sito di sempre Non c'è molta gente Però, beh... E che tal chicos? Non so... Non so se... Come sempre un cliente me llama O hice publicità Mucho me gusta Mucho comparten Però, beh... Non so se... Si comparten E, beh... 15 dias qui Una llamata E, beh... E, beh... Madre mia Ai... Che romanzo già che mi chieda Ricco che mi lieve in sui atti Eh... Allì... Fuori al mar E... Bevendo champagne Non se che... Ai papi Madre mia... No... Ma... Ma... A ver... Se puoi vedere... No... Non so... Si puoi vedere... Non so... No... Non so... Ah... Viene hasta l'agua qui Hace mucho vento Trovo una... Allì... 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 Non so... Non so... non posso vedere la sombrilla perché se non mi vuole ah, allì è in casa, il gimnazio beh, vabbiamo a vedere guarda che vola madre mia no, questo è l'ultimo paio però qui è in segadola, la verda non si, vabbiamo a vedere ah, molto parecchio non è stata giudicata ma stiamo facendo un minaccio ah, ma è un mio è un mio un mio un mio per tocare il cuore pass un messaggio un messaggio, un messaggio rapido un messaggio un messaggio non lo so non lo so non lo so sì, non lo so no, non lo so ah, madre mia, questo è bello ah, madre mia, qui in Almeria è molto bello ah, guarda qui mi muero qui ah, ah, ah mi muero ah, ah, papi io credo che mi voglio prendere lì ah, no, se vai non mi dico che ti vai no, io vengo e tu ti vai non mi dica ah, però vediamo che guarda qui non hai nessuno quasi nessuno qui, guarda qui guarda qui guarda qui guarda qui guarda qui guarda qui non lo so non lo so ma mi piace che l'acqua sia tutta su lì guarda qui guarda qui guarda qui in l'inlandia è un po' fria ma se in l'inlandia si è un po' fria bueno, mi voglio io para altri no, non so se sta un po' meglio, la verità però bueno, venga chico, vediamo il prossimo video, vale? ciao, ciao os quiero molto, beso